Okay welcome א short הלכה. I was asked אסאך מאל היינט וואס איז די דין מיט צו מ'מעג זיך אפשערן היינט ביינאכט אדער נישט. די באוויסטע דין אז מ'מעג זיך אפשערן אויב לג בעומר, די רמא ברענגט די דין אין תצ"ד ג אז א מענטש אז אויב ס'איז זונטאג איז לג בעומר קען מען זיך אפשערן פרייטאג. און די שאלה איז צו מ'קען זיך אפשערן די היינט נאכט, ס'הייסט ליל שישי אדער נישט. איז בעצם וואס איז די מקור פון דעם? מקור פון דעם איז א מהרי ווייל. מהרי ווייל לערנט עס ארויס פון א פון א מהרם, ס'הייסט די הגהות מיימוניות הראשון, און זיי לערנען עס ארויס פון א אבל. און בעצם די דין איז דא א מהריל, די מהריל דינגט זיך און האלט אז מ'קען נישט מתיר זיין אז אזא מין פאל ווי ס'קומט אויס לויט דעם צוויי טעג פריער אויף פרייטאג, פרייטאג מיט שבת, מ'קען נאר מתיר זיין אויף א פאל ווי ס'וואלט אויסגעקומען שבת. און איינער האט מיך גראדע געפרעגט, כ'האב I made the mistake and I only remember די מהריל, אבער מ'נעמט נישט אן ווי די מהריל, נאך א מזל מ'האט נאכגעקוקט און די מ'נעמט די רמא ברענגט קלאר אזוי ווי די מהרי ווייל און ס'איז א באוויסטע דין דאס אז מ'קען מתיר זיין די שאלה צו ביינאכט איז די די דין די מקור פון דעם דין איז ווייל מ'לערנט עס ארויס טאקע פון א אבל און א אבל אזא מין פאל ווי ס'איז קומט אויס אויף זיין לעצטע טאג איז אויף שבת איז דא א דין אז ער קען זיך שערן פארדעם. איז אויב מען לערנט עס ארויס פון דארט, איז לכאורה די דין איז אזוי ווי דארט איז איז דא א דין אז מקצת היום ככולו, אז עס דארף פעלט דארף אויסזען אביסל פון די טאג און די נאכט הייסט נישט קיין מקצת היום עס דארף זיין אביסל פון בייטאג, איז לכאורה דא אויך די זעלבע זאך אז מקצת היום ככולו, און און אזוי לכאורה נעמט מען אן אז די מהרי ווייל האלט אז אפילו צוויי טעג פארדעם, און זיין סברה איז וויבאלד די מנהג פון זיך נישט שערן איז זייער א שוואכע מנהג ממילא האט מען מתיר געווען דאס, נישט חס ושלום מען קען מיקל זיין אין דעם, מיקל זיין דווקא אזא פאל, דווקא ווען עס קומט אויס ערב שבת, אבער ס'פעלט אויס די אז מקצת היום ממילא דארף זיין דווקא בייטאג און אזוי ווערט גע'פסק'נט אין קובץ הלכות. ס'דא א תשובת בית דוד, די תשובת בית דוד וויל פסק'נען אז בשעת הדחק קען מען מיקל זיין, ווייל ער לערנט אפ אז נישט נאר אז איך זאג ס'האט זיך געענדיגט קען זיין די ל' ג' יום, ער וויל זאגן אז די סברה איז אז ס'איז לכבוד שבת, ווייל ס'איז לכבוד שבת האט מען מתיר געווען צו טון פריער, ממילא לויט דעם קען מען אפשר מתיר זיין אפילו ווען ביינאכט, און ער ברענגט זיך ראיות פון א גמרא אין תענית ט ו, אז די נארמאלע וועג איז געווען אז מען שערט זיך שוין פון ליל שישי קען זיין, ממילא האלט ער אז בשעת הדחק אז א מענטש וועט נישט קענען פרייטאג האלט ער אז מען מעג, און ס'איז נישט אזא פשוטע זאך, לכתחילה זאל א מענטש זיך נישט פארלאזן אויף דעם, יעצט די שאלה צו אזוי צו מען קען זיך טון מוצאי שבת, איז דא א. באוויסטע זאך אז מען טוט נישט מוצאי שבת, בעצם ס'איז א טעות, נישטא קיין מקור פאר דעם אז א מענטש זאל זיך נישט מעגן שערן מוצאי שבת, און מען מעג זיך שערן מוצאי שבת אויב א מענטש האט עס נישט געטון אין שבת. אז מען רעדט שוין פון דעם, אויסשמועסן צוויי קליינע הלכות. וואס איז די דין מיט א mustache, מיט א שנארץ? איז דא א דין אז מען מעג שניידן אפילו אין צייטן וואס מען האלט אז ס'איז אסור? ס'הייסט דאס מען האט געזאגט אז מען מעג זיך שערן ערב לג בעומר, דאס איז די וואס האבן זיך מנהג אז מען שערט זיך נאך thirty three days, 33 טעג, אבער איינער וואס פירט זיך אזוי ווי די על פי קבלה, אזוי ווי די אריזל, איז די מנהג איז, אזוי ווי רוב חסידים, אז מען שערט זיך נישט ביז פאר שבועות. אפילו אויב איינער האט אזא מנהג, און אפילו נישט any מנהג, אפילו די מנהג פון 33 טעג, איז די דין אז אויב א mustache וואס שטערט צו עסן, מען שטערט א מענטש צו עסן, יעדע מענטש מיט זיין באקוועמליכקייט, אויב ס'שטערט אים, קען ער עס אפשערן אפילו די זמן האיסור. וואס מיט א פרוי? די דין איז אז א פרוי האט אלע דינים אזוי ווי די מענער טאר זיך נישט שערן, נאר אויב ס'איז שער וואס איז פאר וואס איז א פראבלעם פון ניוול פון איר מאן, די שטערט פאר די מאן, ווערט מען ניוול פאר די מאן, אדער שער וואס איז נישט צניעות'דיג, אפילו אין די פלעצער ווי let's say חסידים וואס מ'האט געהאלטן חסיד די חסידים וואס האבן זיך געשוירן וואס מענטשן האבן זיך געשוירן די גאנצע קאפ, אזא איינער קען זיך אפילו שערן די גאנצע קאפ אויב ס'פעלט אויס אלס צניעות קען מען זיך שערן. Okay, זאל דער אייבערשטער העלפן אז בקרוב זאל מען זיך טרעפן מיט משיח אינאיינעם. Thank you so much for listening.